bia sau lai. Cu ruangah cun ka hal tawnmi hna cu zeidah si ti ahcun tutan ah hin paper pathum an van ṭial i cu paper pathum an ṭialmi chungah khan amaru te kha van kan chim hmasa lai. Pastor David nih khan cu tutan i a chim duhmi hi zeidah amaru taktak si timi kha minute pakhat chung te ah a van chim hmasa lai. Cun Siamah Khimi San nih a van zulh lai. Cun Reverend Dr. Cung Lian Hup nih a van chim ve lai. Second 30 ka chim lai. Tutan nih ka ṭial hnawh duh chan bikmi cu Lai miphun nih Bawipa nih a sunparnak ca ding a kawhmi miphun kan si. Kawlram te ah Kawlram ah 56 million kan um sihmanhsehlaw kanmah Chin fa Chinmi fate hi khuazakip ah kan phakter tikah innchungkhar a dammi innchungkhar dir in amah sunparnak caah a kan kawhmi kan si ko ti hi ka chim duh bikmi cu si. A si tak mun ca ka rel tikah a si rua lo ve. Ka tinhmi cu mak a si. Problem issue tampi ka tial ka tial caah kan i lawm tuk. Sama Kimi Sang. Okay. Siseh, vawleicung ṭhanchonak ding ca siseh ti society a zei vialte a ṭhanchonak ding le a damnak ding ca cun chungkhar kha a biapi mi a si i cu chungkhar chungah khan nihin keimah kha cu nu kong a si caah khan chungkhar a damnak ding caah chungkhar a nomnak ding caah a khi khi pakhat a simi cu nu kan si i cu nu nih khan chungkhar boruak vialte kha a bia te nih khan a ṭhingtu a si caah khan i cu chungkhar kha Pathian lei ah fek tein kalpi le Pathian nih pekmi te le fa chungkhar vialte kha Pathian sinah phakpi ṭhan ding le cu a role kha a har ko na tein a chungkhar ah khan Pathian rian ka ṭuan i a chungkhar rian ka ṭuan timi a pahnih zong i kep pah in Pathian sunparnak caah chungkhar ah nu nih ṭuanvo nganpi kan ngeih timi kha theih cio bu ah vun theih ṭhan dingin ka vun i timh deuhmi cu si. Ka lawm. Reverend Dr. Cung Ngan Hup nih a van chim ve lai. Laimi innchungkhar hi ai dawmi kan si. Nu le pa kong hi fale nih ruah a si. Fale kong zong nu le pa nih ruah a si. Cucu phundang in kan chim si ahcun fale le nu le pa hi hrihrual bantukin ai hrualmi kan si. Kan i ṭhen bal lo. A cheukhat ai ṭhenmi cu an um ve. Sihmanhsehlaw a tlangpi in cun fale nih nu le pa zong kan dawt hna i an thih tiang ṭuanvo kan lak hna i nu le pa zong nih fale kha kan thih hlan lo ṭuanvo kan ngei tiin ai ruatmi kan si. Sihmanhsehlaw Mirai kan phak tikah cu ruahnak cu a rawk. Kan fale nih nu le pa hi ṭuanvo kan lak awk a si tiah an ruat kho ti lo. Nu le pa nih cun kan fale hi kan dawt rih hna tiah kan ruat nain fale nih hin an kan dawt tiah an ruat kho ti lo. Cucu atu i American nih family innchungkhar i kan hmanthlak pakhat cu a si. Hmanthlak tampi kan ngei lai nain cu lakah cu atu ka chimmi nu le pa le fale le kan i dawt khawh ti lo i kan i rem khawh ti lo hi kan hmanthlak pakhat a si. Cucu zeitindah i dawt khawhnak ding kan tuah hnga ti hi kan dihlak te ruahṭi ding kha kei ka van chuahpimi cu a si. Kan i lawm tuk hringhran. Hika hin biahaltu pawl kha rul tlawmpal te mai hi mai hi nan zulh la tiah kan van ti i bialehtu pawl zong kha hi request ka duhmi cu bia an leh tikah khan saupi leh lo kha kan i zuam la. Atu kan van thok cang lai ti. Makha zeiruang tiah cun suimilam hi a sau cem pakhat kan ngei lai i a si khawh ahcun a sau cem minute pathum si lai le minute pahnih hrawng hi leh khawh rak kan zuam law cu tikah vei lo biahalnak tampi kha kan mipi lei zong nih a kan hal khawh lai. Asilo ahcun pakhat nih minute pahra hrawng nan lak ahcun pathum hrawng kan van leh ah khan ṭum hau lai i kan caan kha a tawi tuk ruangah si timi zong kha hi kan request tuah kan van duh. Asi ahcun Bible conference kan ti tikah hin Bible lei in van thok ding law ka duh. Le hika hin Bible biblical picture of a family kan ti lai cu ti. Bible nih hin zei bantuk innchungkhur kha dah serter a kan duh ko timi picture te kha tawi taktak tein van ka chim kho law ka duh ngai. Keimah nih ka vun chim salamo. Yeah. Pathian a ṭihzah i nupi a dawmi va, va le tangah aa dor khomi nu, fale nu le pa chimh nawl a ngaimi mah picture hi a kan langhter bik ko rua tiah Bible chung ka hmuhmi cu si Deuteronomy ngan paruk, Efesa ngan paruk, Colossus chung siseh cun First Peter pathumnak chung siseh cu kan hmuhmi si rua ti ka hmuhmi a si. Lawm siama te. Um, ka lawm. Uh, Noah te chungkhar bantukin te Pathian zeihmanh ah a rel lomi uh, khi chungah pa cem nih Pathian bia ah Pathian a zumh i a nupi zong nih Bible chungah cun a nupi ti a min zong a um lo natein a nupi zong a fale zong an dihlak in an chungkhar dihlak bakin khamhnak ka ti lai maw long an tuk i Pathian bia an ngaih tikah thihnak in an chungkhar kha an luat. Cucu ka thim zong kul zong cu chungkhar in a si i cucaah cun chungkhar dihlak in Pathian aa bochanmi le Pathian nawl a zulmi kha picture kha khi ka vun duh ngaimi pakhat si. Ka lawm. Reverend Dr. Cung Lian Hup nih. An pahnih chimmi bak kha si ko. Khanak in a tling hleimi um ti lo. Na van i hrawm te nak si cu. Hrawm tuk. Okay. Nan van i hrawm mi te kha kan i hrawm ti a ṭha ngai mi si. A si ahcun hika hin tuchun ah kan van chimmi ah hin kan fale hi chim zong an ngai lo. Kan chimmi zong kha zeihmanh an rel lo timi kha practical kan tonmi khong kha kan chim i ve lo discipline kan ti lai cu ti disciplinary action timi kong te kha van i ceih tau si law ti ka duh ngai. Le nan ṭialmi chungah a cheukhat ai tel deng ma cheukhat ai tel lo na te khan zeiti si poah hika hin kan i sawmmi hna hi kan i bochanmi hna ama cun Pathian bia zong theimi a tuicung zong ngeimi experience ngeimi nan si ruang kha mah kha zawn te kha chim ka duh i bianabia ah kan fale hi chim an ngai lo kan chimmi zong hin an duh lo chimh chimh hrin cawnpiaknak hi an cohlang lo tiah khan kan ti i a si ahcun zeitindah Khrihfabu hna le Khrihfa a simi kannih hna nih kan fanu le kan fapa le hi kan cawnpiak hnga kan cawnpiak hna hnga timi te kha tawi taktak tein bia rak kan ruah rak kan ruahpi u timi kha van chim ta ka duh. Sayama in va thok seh. Ka lawm. Pakhatnak ah kan i Kawlram in kan ra i Min Aung Hlaing tang in a rami kan si ve tikah hika kan fale kha hika siang kan kai lo i atu a tlangpi nu le pa hi cu tikah tu kan chip lengmang bantuk khan gap kha a tampi a um i sinain kan fale nih khan Kawlram ah an rak ṭhan ve lo caah kan i nu le pa kha pahnih ram hnih kan ke in kan kan thlak tikah khan kan fale hika i an situation kha theih khawh kan vun i zuam cu a hau tiah pakhat ah ka ruah i kan thiam tawk tein kan cawnpiak dingmi ahcun Bible le dawtnak le thawngṭha kan chimh bantuk khan dawtnak nih zeizong vialte a donghnak ah cun a teitu si caah kan dawt peng ko. Zeituk in sualnak nan tuah i kan lung nan fahter kan zongah kan dawtnak cu never ending maw, a zeitik hmanh ah a dongh bal lomi dawtnak in kan in dawt timi le thlacamnak, kanmah nu le pa nih zarhkhat ah ka ka paper chungah zeilo James te zong nih zarhkhat ah voikhat an fale caah rawl ul in thla an cam ti kha a si i thlacamnak le Bible cawnpiaknak le dawtnak in kan ṭhihhruai peng si ahcun Pathian nih ni ni khat khat ahcun a kan khamh kho lai tiah ka ruah. Dr. Cung Lian Hup te discipline kong kha zeitin ah discipline kan tuah la timi kong te kha van kan ceihpi bianabia hiti hitin step siseh timi kha. Mah kha kha atu i keimah zong nih nan sinah ka chuahpi duhmi cu si a har ngaingai mi si mi hi zeicahtiah cun kan nih Laimi kan context le Mirang hna context hi ai khat lo. Laimi nu le pa kan lungput le Mirang nu le pa an lungput ai khat lo. Asinain Mirang ngakchia le kan Laimi ngakchia an lungput cu vai khat cang cu, siang kainak an vai thei cang cu. Kha tikah kha kha a har ngaingai i a fiang ngaimi Khrihfa innchungkhar kong tu ahcun a fiang ngaimi cu number one, nu le pa nih kan zumhnak taktak te kha kan fale sinah nunnak in piah khawh hau. Hi Pathian hi ka zumh bak, khamh kai fiang bak, ka piangthar bak timi kha kan fale sinah nunnak bak in piah hau. Ka lawng a si lo mu, kha kha piah a hau ti kha pakhatnak ah nu le pa. Pahnihnak ah Khrihfabu. Khrihfabu zong nih kan fale hi Sunday school cawnnak in maw, camp tuahnak in maw, pakhat khat in hi hi kan zumh bakmi dakaw a si ko ti Khrihfabu nih pahnihnak ah cucu kan piah bak hau tiin ka ruat. Zeicahtiah cun atu nan chim lengmang environment nih hin tampi influence a kan tuah, kan zumhnak hi mu. Ka bia sau tuk maw, pathum tling cang maw, ka ngol cang men la. A za maw? A za ko. Oh, a za ko ti, okay. Pastor David, vei lo discipline zeitindah kan chimhhrin cawnpiak la timi kha mah kha van kan kalpi ta. Na bia halmi hi a ṭha, na explain na ka caan a lak dih rua ka te. Ngakchia discipline nak ah a ṭha bikmi cu tanai van chimmi kha ka van hrawm dih ve. E, an background an sining kha van theih ngaingai ka hau. Culture gap kan timi tuni tampi kan van chimmi kha. Cucun ngakchia cawnpiaknak a ṭha ngaingaimi tiah ka ruahmi pakhat cu Hihi na tuah ahcun laksawng kan pek lai timi te khi trick te ka ṭha ngai. Ah ka fa hi Bible ca rel la Bible ca a dongh tiang na rel dih i na rel dih si cun fangkul kan pek lai, laksawng kan pek lai hei ti bantuk mu. I reward te peknak te khi um selaw mah discipline tip te ka ṭha ngai ro ti ka ruah. Cun pakhat chim an ngeih lo tikah voikhat kan ngeih thiam. A voi hnihnak kan ngei thiam, a voi thumnak cu dantatnak na inn lai hi ti bantuk maw? Khi khi siang nan hman ngaimi si. First strike, second strike, third strike. First strike cu na nu na pa ka chawn hna lai lo. Siang ah principal pa na va tong lai. Second strike cu detention office ah kan kuat lai. Third strike cu na nu na pa ka chawnh hna lai i her cun siang zong zarhkhat zarhhnih kan i dinhter chung lai ti bantuk tiang khi strike tete zong khi fale discipline ah khin fa cu kan hei ngei ve rih lo i a ṭha ngai rua te ke hin ka ruahmi cu si. Kan i lawm. Asi ahcun next question ah kan kal lai. Zeidah si ti ahcun atu nai ah khan nan van chimmi ah khan gap kha nan chim tuk i tuchun cawnpiaknak zong ah khan generation gap te pawl kha kan chim i zapi zarang nih hin generation gap timi hi kan hmang ngai. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah hin sentence pakhat in kan mipi fiang lakin zeidah generation gap kan ti taktak mi hi si timi kha na kan chim kho ta hnga maw? Caang khat tein. Zeiruang dah ti atu ah hin mipi chung ka kha generation gap hi zeidah si tiah ka hal ahcun a thei lomi kan um ngai lai tiah ka ruah. A tuanbia cu chimzia kan thiam ko na lai na ten definition timi mu hrilhfiah mah hi si timi kha na man kan define piak kho ta la maw? Okay. Reverend Dr. Cung Lian Hup nih van thok seh law. Nu le pa nih vulei kan hmuh ning le kan fale nih vulei an hmuh ning ai khah lomi khi generation gap kan ti. Sir David, aman adik tiah na ruat maw? Aman ko tiah ka ruat. Nain kei cu tihin ka leh lai tihin deuh ka van ti hna. Ṭhannak le umnak aa dan ruangah ruahnak aa dang, nunzia dang ka hi ti deuh hna. Siama chap na duhmi um maw? Nai hrawmmi hi a dikmi si maw ai? Si kan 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 nih i kan rak ṭhan ning le hika i an ṭhan ning i kan khuaruah ning le kan tuah ning le kha aa khat lo. Kan i lawm kha kan i fiang ko lai lo maw? Generation gap timi atu nai kan chimmi Sia David zong nih khan kai na kan langhter. Macun Reverend Dr. Cung Lian Hup zong nih siseh a chimmi hi a biapi ngaingaimi kan zapi tein kan theih dingmi kha si. Le keimah nih ka hei ruahmi tawk ah cu thoughts timi kan ruahnak ai lo lo. Action kan tuahmi action ai lo lo. Taste timi kan eimi ai lo lo. Cu bantuk lawh lonak ruangah khan a chuakmi gap kha generation gap tiah khan awl cem in kan chim khawhmi si i atu i kan sazale nih chimmi kha tlawmpal tein a tawinak in van chim ta ka duh ve. Asi ahcun cu generation gap kan ti lengmang mi hi mi tampi nih hin hi biafang hmang i van chim ahcun ah ve lo big word tiah Mirang holh nih an ti. Sihmanhsehlaw cu generation gap kha hmet ding ah khan gap kha narrow ding kan ti la maw, zeitindah step pahnih maw pakhat maw cio hrawng in na kan chim kho hnga maw? Keimah nih ka van thok lai maw? Okay. A ṭha tuk. A pakhatnak ah cun caan hman ti deuh a hau. Komh an hau nu le pa nih fale he. Caan tampi kan fale he kan khuaruah ning siseh kan duhmi kan duh ning aa khat lo i caan kan hman ṭimi a tlawm tuk. Rawl zong ei ṭi ding, vacation zong kal ṭi ding, zarhkhat ah na thum ni na li ni hi cu family time hei ti bantuk in maw khi a bak ding caan kan hmang ti lai, bia kan ruah ti lai, cu caan ahcun fung nan tong lai lo hei ti bantuk khi mah te ko um selaw caan i pek, i komhnak, i pehtlaihnak caan te ko um selaw hin hin mi hi cu generation gap kan timi van pangpi hi tampi a ṭheh man lai dah tiah ruahnak ka ngei. Siama te. Si ka lo. A vun chimh ding cu vun i harh ngai ko na tein an sining an hika i lei an lungput le an sining kha vun theih khawh kanmah lei nih khan nu le pa nih khan vun theih khawh vun i zuam i cu an duhmi le kanmah zong i nu le pa zong nih kan Kawlram in kan rak i kenpi mi kan rak sining tete le hika lei an discuss ka ti lai maw kanmah zong shin piah ve kan nih hi hitihin kan rak ṭhang i nan nih hi hika lei in hitin nan ṭhang ve i kan dawtnak hi hitin kan langhter i nan nih nih khati khan nan cohlang ti bantuk si ṭha tein i chimhnak rawl ei ṭi lio in rawl ei ṭi caan ah maw breakfast ei caan ah maw lente i celhpi caan ah maw khati naihniam te i si i chimh i kan duhnak an duhnak i theih i theih khawh i zuam i khakha pakhat a si rua tiah ka ruah. An pahnih chimmi kha kai hrawm. Okay. Atu i hrawm ruro nai hrawm le. Okay. Asi ahcun tu chun ah kan chimmi chungah hin a Laimi nu le pa cu sik kan hmang ngaingai kan ti kan fanu le kan fa hitin um hlah hitin um tiah kan sik colh tiah kan kan ti Pastor David zong nih khan sik tikah kan lung a rang ti le mah kha zong kha a dik ngaimi a si lai tiah ka ruah. Sik loin zeitindah kan fale hi kan cawnpiak hna lai? Second 30 cio kan pek hna lai. Na min kan au ti hna lo. Keimah ka chim hmasa la mu. Ke cu tunai sa David chimmi kha kai hrawm bik mi si. Hmunkhat te ah caan tampi hman ṭi ding. Atu cu nu le pa nih hin rianṭuannak lawngah caan kan pek. A si khawh cu overtime zong he tiah kan ṭuan chih. Reverend Khutin Thang a ka chimhmi le bang cu 12 hour in 7 days a week bak rak ṭuan bal ti cu cu bantuk khat kha vei kan nih Laimi nih kan hmang i kha si loin kan fale caah tampi caan pek i hmunkhat te ah kan umṭimi nih hin tampi ṭhat Siama. Thinsau tein dawtnak langhter peng. Sik hau cu sik ding si ko. Lungrang tuk sik loin oh, sik hau ahcun sik ding sik hau ahcun sik ding si ko sihmanhsehlaw sik loin zeitindah kan fale hi kan cawnpiak ding si lai? Ah. Keimah nih ka ruahmi te pakhat um ve. Nang van van let ko. Okay. Ka ruahmi cu zei a si ti ahcun communication biaruah a si. Le Mirang pawl sinah kan cawn dingmi cu annih cu sik ding kha nang cu hiti ti lo ra bia kan ruah la an ti. Hitin dawh ka ruah ning si cu nunu nih hitin dawh ka duh lo cu papa nih ka duh lo cu timi kha kan ruah hau le communication kha a biapi ngaingai tiah khan ka ruah. Ka u Nancy pa atu communication biaruah hi zeitluk in dah a biapi timi kha nan van ka chimpiak kho ta hnga maw? Atu nai ah khan kan chimmi ah khan caan hman ti kha kan chim. Nan um ti lai i bia nan ruah lo ahcun kan fale nih an thei kho lo cu. Kal ti zongah movie dah cu ruah cu biaruah kha zeitluk in dah a biapi timi te kha second 30 cio rak ka chimpiak ta u. Umkal ti ahcun biaruah lo bak um ti kha na chimmi kha hmaan lo eh. Kan kal ahcun kan ruah la cu cun cun kha tuah ti kha kan ti lai cu. Ai tel ciami dawh si cu pe tha chiat ai tel cu. Kan kal lai kan um lai caan kan pek lai timi cun bia kan ruah lai ti kan dawh ai khah cu. Cucaah cun biaruah kha cu chimau lo bak tin ke cu ka hei ruah ko. Biaruah maw a biapi deuh um ti. Biaruah duh ah dawh kan um kal ti cu. Biaruah duh lo um kal ti sawh cu sawhpi va um cu zeidah kan tuah lai i. Okay, a tha a tha bak a tha tuk. Point pakhat kha si. Zeiruang dah ti ahcun bianabia ah rawl kan ei tikah kan um ti cu bia kan i ruah lo kan i chimhrin lo cu nan i chimhrin te nan sik hna cu hitin um hlah u tiah kha kha ka chim duhmi si lo very intentional tu ne atu nai ah ka u Nancy pa nih Reverend Dr. Cung Lian Hum chimmi kha biaruah ti dingah kan um ti timi kha a kal ti ah cu a ṭha taktak dingmi kha si sihmanhsehlaw um ti le biaruah ai lo lo timi te kha langhter kan duh siama second 30 tein biaruah ti zeitluk in dah biapi timi kha rak kan chimpiak ta zaangfahnak tein. Si quality time kan ti lai cu si quality time kha minute 10 zong si ko panga zong si ko an herhmi thil maw an sik mi thil maw silo kan cawnpiak duhmi thil te maw chikkhat te chung te kha 10 minute or 15 minute anmah he face to face te in ṭhutti te i caan hman te kha si te ka Si ka bia ka van kir ṭhan ta ning law sik na timi ah khan maw tuni ka chimmi ka si cu lungrang tu sik lo ding khua ruat ta in cu hnu ah khan chawnh hna ding si timi kha tuni kha ka bia ka van pe ti lo si ma kha ka chim duhmi ka si vuk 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 ti sik lo in khan zeitindah hi hi piatana um e zei cu piatana cu zeitindah bia ruah ning le cu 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 si lai explanation ka va tuah khawh lai ti khi planning ngeih bu tein khin ngakchia cawnpiak ding si ti kha ka van chim duhmi si. Tanai na van chimmi ah khan ngakchia caam pek timi ah khan Mirang nih cauk kan cauk pakhat an ṭial le a cauk ṭha a ṭialtu min cu ka philh le love language te khin te love language phun nga um si um an ti. Cu phun nga phun khat cu caan pakhat le pakhat i pek hi si te. Caan pakhat le pakhat kan i pek hi dawtnak pakhat a si ve ti si. caan i pek ah khan cun of course biaruahnak cu aa tel hrimhrim bak hau. A ṭha tuk. A si ahcun kan zapi tein biaruah hi a biapi taktak timi khi kan pom tinak si. Tuchun ah kan ruahmi ah hin nu va kong ai tel. Cu nu va ahcun i ṭhennak kong hna ai tel. Cu tikah ma cun kan ton cuahmah timi zong kha kan saza le sayama le nih a kan cawnpiak tikah a si ahcun zeitindah prevention hi nuva i ṭhen lo ding in zeitindah prevent timi cu kan i timh kan i kham khawh lai kan i timh lam cia khawh lai timi kha tlawmpal te advice na kan pe kho hnga maw pakhat pahnih tal in tampi si lo hmanh ah Sia David van thok Pakhat ke ke na ka chim sila ka van chim than ta ko lai maw? Adam mi innchungkhar sernak ca ding ahcun a thianghlim mi ṭhitumnak nak thok tak kha ka chim mi si. Cu a thianghlim mi ṭhitumnak cu pumpak thianghlim rak si loin no lio te ah marriage kan si tikah zeitindah kan i hrui lai i Pathian innchungkhar ṭha kan dirh khawh lai tiah planning rak ngeih mi ah khan a thianghlim mi innchungkhar ca tel chih. Kan no lio te hrimhrim ah khan nungak tlangval kan ngeih hna tikah ngeih song ngeih si loin khan ka nupi ka va ca dingah si tiah thlacam bu te he player si loin maw thlacam bu te he cu nu cu pa cu vat ding si. Cu mah kha a hramthok bikmi a hramthok prevention cu si ko rua ti kei cu ka ruahmi si. Kan i lawm siama. Pakhatnak Pathian Pathian tlaih peng ding pitana kan ngeih sile Pathian chimh peng ding Pathian sinah time peng ding number one. Cun acceptance pakhat le pakhat i cohlan ding kan sining tein i cohlan ding. Cun understanding pakhat le pakhat i theihthiamnak kan sining tete i cohlannak i theihthiamnak forgiveness i ngaihthiamnak a ra lai cun love dawtnak cuzat kan um ahcun tampi kan prevent ko lai te ka ruah. Siseh Reverend Dr. Cung Lian Hup nih ruahnak rak kan cheu ve seh. Zeitindah kan i timhlamh in kan um khawh lai cu bantuk ton lo dingah? Ka chung le kong ka chim ah hin ka sik lengmang i ka chung le kong he ka chim ngam ti lo si. Voikhat cu na van chim ta hnga maw? Ka fanu he a va hen an ṭhen ve cu. I ka hmuhmi cu dah a si tiah cun a hlan kan in khua an rak ruah ciami kan i um te lai i cuticun a um kho timi he an rak ruat manh lo. Le cucaah atutan kan fale pawl hi ṭhitumnak kong tuah tikah a an i fa pei si cu ti tluk ti nu le pa nih rianrangpi vei nupi le kapek si va le kapek si ah ruah kha ṭha lo. A hlan kan te zeitindah a kal ning a si ti anmah pahnih hrimhrim nih an lungthin muh hmasa a hau tiin ka ruat. Cu lo ahcun thil taktak an ton tikah an i ti kho lo. Khi nu le pa zong nih kan remh kho hlei ti hna lo. Kha bantuk vei a problem kha a ngan tuk tikah cun nu le pa zong nih kan remh kho ti lo. Khrihfabu zong nih kan remh kho hlei ti lo. Cucaah cun ṭhitumnak kan timi hi a sawh si lo. Tuchun i Sa David a chimmi kha hmaan tuk. Pathian Pathian sunparnak ca a si ti kha an lung a pian lawnglawng ah hin ngaihthiamnak lung kha um kho. Cu lo ahcun ngaihthiamnak lung um kho lo i hlan kan tein rak i timhlamh cia hau ti kei ka hmuh ning si. Mah kha na van ka lehmi ah khan ka van ruahmi cu zeidah si ti ahcun cu ṭhit umnak he pehtlai in tuchun zong ah khan tlawmpal nan chim Pastor David nih maw a van chim hnga premarital counseling timi hi kan Khrihfabu pawl nih kan ngei lo. Bianabia cu tikah khan pastor le nih khan ai um dingmi pawl pahnih kha an i daw taktak maw daw taktak an lungmuh maw timi bawmhnak cauk rel ṭinak thlacam ṭinak kha um lo i zeitluk in dah kannih Khrihfabu a bik in CBC USA ram chungah hin premarital counseling hi pastor nih kan tuah ding hrimhrim a si zeitindah kan tuah a ṭha hnga timi tips na kan pe kho ta hnga maw? Sir David nangmah nih van thok law ṭha lai. Si, hi keimah nih le ka thah tik keimah reverence ning law tihin le ka thah lai ti hi patak te ka ruat cang. A pakhatnak thlakhat chung bak counseling ka tuah ta hna lai. Nu le pa taksa zeitin nan i dawt lai, financial tangka zeitin nan hman ṭi lai, pakhat le pakhat zeitindah hmurka nan i dawt lai, innchungkhar kap nih innchungkhar zeitindah rian pakhat le pakhat karlak ah nan ṭuan ṭi lai. Hei ti bantuk an chungmuru tiang khi ka hel hna lai i cu hnu ah cun ṭha tein biakamnak an ngeih hnu ah lethahnak ka tuah te hna lai ti hi kei cu thlakhat bak ṭha tein caan ka pek ve lai ti hi ka ruahmi si. A ruang cu ka bia van kir ta ning la divorce timi hi a tam tuk hringhran. Cu lawng si loin lung catlap cung hmanh si loin lungthin in aa ṭhenmi innchungkhar Khrihfabu hin kan tam tuk hringhran. Ṭha tuk. Reverend Dr. Cung Lian Hup nih va kan pehpiak ta seh atu premarital counseling kong he pehtlai. Kei atu tiang i leh ka thahmi hna American leh ka thahmi hna hi ka zoh ka zoh hna i ai ṭhen ti lai lo timi lawng leh ka thah hna i atu tiang cun ai ṭhen rih lo. Le kha ca khan counseling hi a herhnak herh lonak khi um ve ka ti cu le ve ai ai then ko la dah ti ruahmi ka cu counseling tuah bak ding an si ka ti. Hiti zoh in zumh lomi an um ve cu. A si ahcun premarital counseling timi hi zeitin na hmuh ning si? Atu atu nai ka chim kha si ko. Hi hna pahnih cu an i ṭhen kho men timi kha cu ṭha tein tuaktan ding an si kan ti. Kan nih Laimi cu a ngaingai ti ahcun mu hika American ah cun ka thei lo ka experience ah Kawlram ah cun ṭha tein dawh kan hmuh hna cu nu le pa pahnih na tlaknak lawng khi si lo man kong vialte zei kong vialte an i ceih dih hnu an nu nungak tlangval zong an lungthin an theih hnu ah khin leh kan thah hna cu le hi American ram i leh thah ning hi a chung tuk ah ka lut rih lo atu tiang le ka thahmi hna tu cu an i ṭhen rih lo le ve a ṭha sihmanhsehlaw a hau lo min um ve ti kha kei ka hmuh ning si. A si ahcun Khrihfabu nih kan ngeih compulsory mandatory neih hau lo mandatory neih hau lo tin ka ruah. Okay. A za ngai min um ko. Siama premarital counseling kong hi tlawmpal te na van comment ve la maw? Khi cu ngeih khawh a ṭha ka ti. A ṭha na ti. Van chim ta tip na kan pe ta. A si tu tunai Sia David zong nih a vun chim zong kha ka vun hrawm i an i um hlan ah ṭha tein chungkhar pretana a um khomi pawl le cun kanmah le role nu i kan role pa i kan role pawl kan i khah lonak vialte pawl pretana a rung um khomi thil vialte pawl kha cu tin tein paisa kong ah fa ngeih kong tiang khin fa ruang zong ah thin khomi um an um ruangah khan fa ngeih kong ding zong ah cun bank bank account kan i hrawm lai maw hrawm lai lo Laimi caah cun mirang cu va hau lai man lai lo nain kan i Laimi caah cun khatiang kha a um khomi si caah kei cu tuah selaw tha ka ti. Kunan sipa respond tuah na duh maw? Ka duh. Microphone na van tlaih dan kan zoh tikah. Tin si cu kan Laimi background kha mu. Premarital counseling na tuah hna ruangah na ṭhenter sual hna ahcun lo bak si ma kha na ruahnak na pek na pek hna i a kan si kho ne lo ti an i then ahcun nu le pa bak kha an ing puang ngai la cu le a ṭha lo ka tinak si lo mu i ralrin ngai cu hau kan nih mirang te hna bantuk kan i um khi si lo mirang cu zei ruat rat lo in Tom Cruise bicycle voi khat ka rak zoh i kan i um manh sual la lo khual ka tlawng lai ti le pastor pa le mah pahnih lawng an tuah mai ko cu khi vei bia ne kam ko cu mu le kha bantuk kan si lo kan nih cu khi chungkhat vialte salo rualchan vialte a pehtlaihtertu kan si tikah khin counseling tuah zong kha a ṭha tukmi si a ṭha lo ka ti bak lo aw sinain i ralrin ngaingai cu a hau ti khin ka ruat counseling tuah hlan ah counseling ka ti ka palh sual an i um hlan ah a ṭha te um ciami zeimati tuktak ruangah a um seh ti ai ṭhenmi an um len cu kan nih Laimi ahcun ka rem lo ti a timi kha an um len cu cucu nan duh si ahcun an min zong kan chimh te hna la. An min cu kan chim hlah mu. Siseh kan i lawm tuk atu hi nazi cheu kan hman si cang i pakhat te cu ka van hal rih lai. Hika in a tangah a ṭhumi vei lo hal duhmi zong nan um lai ti. Ve lo parenting kan ti lai cu te biblical parenting ah hin zeidah pa nu le fale nih zeibantuk role dah kan ngeih pa pa dirhmun in kan dir tikah zeidah fanu fapa parenting kan tuahnak kong cawnpiaknak kong ah maw hruainak kong ah maw zeitindah kan tuah cem ah hin a ṭha lai timi hi Reverend Dr. Cung Lian Hum nih rak kan chimpiak seh. Kei ka hramthok te khan ka chim zungzal mi si ko. Pa le hi cu kan zumhnak kan dirhmun taktak he kan fale ṭha tein kan hmurka lawng si lo kan nunnak nih kan langhter hna a hau tiin ka ruat. A dang khi ka thiam lo. Chimhhrin zong ka thiam lo. Ka fale chimh zong ka thiam ve lo. Asinain kan zumhnak taktak Pathian kan zumhnak zong si ko seh Jesuh Khrih kan zumhnak zong si ko seh education hi dah zeitindah kan hmuh chawva hi zeitindah kan hmuh dawtnak innchungkhar dawtnak zeitindah kan hmuh timi hi kan nunnak in langhter hau kan hmurka lawng si lo ti kha kei ka dirhmun si. Reverend Dr. Cung Lian Hup hi kei cu ka thiam lo tina a van chim ah hin cu pakhat nu pakhat a van chuak thluahmah le a thiam lo maw singa a thiam tuk dah singa Siama nih khan zeidah nu le dirhmun nih mu biblical parenting ah zeidah kan role a biapi taktak mi cu si. Ika thaizing zeilo ding zongah khan Jews pawl i parenting Judah pawl i an an fale an cawnpiakmi khi ka hei uar ngai e. Shema Deuteronomy 6:4 cun nu le nih khan innchungkhar ah khan an fale kha Bible tuanbia an cawnpiak. Cun nu sinak ka ti lai cu nu sinak ti cu innchungkhar le zeimaw tete pawl kha nu nih khan an cawnpiak caah Pathian bia in an chungkhar kha an vun hruaimi kha cucu nu role ah cun ka hei duh ngai. Sir David. Ngakchia cu a pakhatnak ah Exodus 20 kan zoh si ahcun nu le pa upat ṭihzah ding bak kha kan ṭuanvo ngakchia sinak fale sinak ra Efesa daruknak kan rel si ahcun nu le pa bia ngaih ding kha ra rih. Nawl a ngai u nu le pa a ṭihzahmi a upatmi pahnihnak nu le pa kut tangah bia ngaimi mi hi kan role bak si ko timi kha vun chim ka duhmi cu si. Kan lawm tuk si ahcun kai a tanglei i nu le pa hna, saza le hna, u le nau nanmah caan ka van i pek hmasa hna lai. A karlak ah pakhat pahnih te cu hal ka duhmi a um rih sihmanhsehlaw nanmah lei ah hin kan van hoih ṭhan lai i zaangfahnak te hi kan microphone te kan chiah i pekchanh hau loin zaangfahnak te hmai ah van kan chuah hnawh law hika in siaherhmi tete silole discussion tuah nan duhmi tete kha kan saza sayamah le hika in an um lio te hin van kan halpiak uh timi kha van nawl kan duh hna. Atu cu nanmah caan si lai. Ṭhutbun nga ko. Pahnih hal khawh sing hama voi khat ah lolo. Oh, a tawimi te si cu pahnih nga la. Atu i i ṭhennak kong te ah khan pakhat te vun hal ta ka duhmi cu Bible nih khin Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh ti si. Laimi kan i ṭhen ning zoh ah hin chungkhat ruangah a pu kan pu le ka celh hna lo, kan ni le ka celh hna lo, a nu le pa ka celh hna lo tiah aa ṭhi ummi hna nu le va pahnih karlak si loin chungkhat ruangah i ṭhennak tete khi a um pah lengmang i tu kan ton cuahmah mi zong si. Cu kong he cun pehtlai in pre-marriage counseling ka tuah lio zongah nan nu le nan pa nakin nanmah hi biapi deuh nan si kan ti ko bu ah cucu a um pah lengmang. Ka ruang te kan ruahnak van kan cheu lo ti kha pakhatnak ka duh. Cun tuchun ah nan pathum in kan duhmi hna cu pa nih kan herh bikmi cu upat si. Nu nih an herh bikmi kha dawtnak si. Cucu kan fale nih kan fale caah zohchunh awk tlak le an i cawn ding kha si ve. Cucaah cun pa nih maw nupi le dawt kan bau deuh maw? Nupi le nih va le upat maw kan bau deuh? Laimi kan contact ah ti te kha zei nu ho dah bau deuh timi kha maw cu kong he pehtlaih in tlawmpal te sharing van kan tuah le ti kha ka duhmi cu kal si. Kan lawm tuk. Ahun dah pick hmasa lai van pick siama maw? Siama nih van kan leh piak ta. Okay. Minute 2 na ngah lai. Minute 2. A pahnih ah maw? Si Bawi Jesuh Khrih nih si Pathian nih a fonhmi cu hohmanh nih ṭhen hna hlah seh tiah kan ti nain a ṭhentu tampi kan um nu le va si lomi ah. Cucaah cun number one kan nupi pakhatnak, number one va kan pakhatnak ah kan chiah awk si tiah ka ruah. Cucun chung le khat pawl rong hrimhrim zong nih ahohmanh timi ah khan a kawi lila zong kha aa tel kho tikah khan kha vialte kha bawmtu dingah kan si i mother in law, father in law, sister in law, brother in law chungkhat salawh vialte kha ṭhentertu kan bia te kha kal lo ding hrimhrim kha cu Laimi zeilo kanmah a lengmi pawl kha kan fonh ṭhan kho ti lo cu kanmah nih khan. Cucaah cun kan hmur sau lo tein ka ti lai maw ding si tiah kanmah lei a leng lei mi kha kan i telh awk si lo tiah ka ruah pakhat. Cun respect le dawtnak. A pahnihnak kan pahnih in kan pahnih in ti ning law ka palh tuk lo men kho tiah ka ruah i 100% cu si lo. Nu zong nih kan Kawlram le hika ah khat ti lo caah va le lawnglawng kan rak bochan ti lo, Kawlram bantuk a si lo tik ah khan kan respect ning kha kan tla deuh kho tiah ka ruah ve. Cun pa zong nih nupi a dawtnak kha an dawt tuk ca kan ṭhit ti kha a si. Sinain kha dawtnak kha nihin nihin zong ka chimh bantuk khan hnui um ti lo i microwave a um ti lo tikah khan a khal dih tikah khan feeling kha a zor thluahmah, dawtnak kha mi awza um ti lo tikah khan. Cu lakah Laimi pa pawl nih hin kan nupi pawl kan dawtnak kan langhtermi le hika mirang pawl le ramdang mi ka ti ko lai cu i an langhtermi khi tlawmpal te kan i khat lo rua tiah ka ruah. Mizo holh in kan chim si ahcun An kan cheukhat Lai pa pawl khi an zei tuk ko natein tampi hi an zei lo. An dawtnak kha nu an dawtnak kha an langhter ning kha tlawmpal te a bau deuh ko rua tiah an dawt tuk ti cu ka theih ko na te khan an langhter ning te kha expression kha a vun tlawm deuh ko rua tiah ka ruah. Holy Holy pa nih a van langhter ning kha te zeitindah 1 to 10 rate hnga? Holy pa nih a ka dawtnak cu a ka dawtnak bakbak ahcun 10 or more than 10 si. Sinain a langhternak ahcun middle hrawng si lai. Five hrawng si hnga maw? Siseh, Sia David na van leh ve la maw makha na van chap duh maw? Ka khate ka van chap lai maw? Dawtnak timi ah khan a van siam ah na chimmi ka hmaan dih mi si. Kan pa le hi Kei cu kan pa le deuh ka mawhchiat ko hna. Innchungkhar ah lu bik cu pa le nan si i Bible ning kan zoh tikah dawtnak timi ah hin phun tam a tlangpi phun nga hei hei um i dawtnak timi kherhhlainak thiam a thiammi pawl in timi cu bia in dawtnak, act of service tuahsernak in dawtnak, cun laksawng cawkpiaknak in dawtnak, cun taksa tonghnak dawtnak, hi ti bantuk dawtnak um i kan pa le cu taksa tonghnak dawtnak le kha kan chambau to kut tlaih hei hnamh hei hei kuh hei te bantuk maw hnam cu iu hei te bantuk ka hmang mi kan um. Cun dawtnak a kan dawt tuk kan ngai tuk timi le kha kan dawt tuk ti hna cu zu man ri timi hna khi an um mi hna kan um ti sala dawtnak kha hmurka lei kan bau. Cun laksawng i cawk piak hna kha maw anniversary hna ka pa he nan anniversary zat si ka ti anniversary cu ID maw si ka ti cu anniversary hmanh a thei lo e. Chim duhmi cu zeitik dah kan khi dawtnak laksawng nak tiang khi a bau na ti act of service ahcun cawmkennak protect nak maw nupi le cawmkennak zohkhenhnak ahcun zakhat zakhat bak hi 100% si ko. Sihmanhsehlaw a dang tu ah hin cun negative a ka piah hna kei cu. Na chap la maw? Chap la lo ti kha si ahcun atu nai kha pakhat a van okay. Si ka vun hal ta ve ko lai. Reverend Dr. Philip Franklin nih a halmi chung ah khan pakhat te vun bet ka duhmi cu ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh tiah pastor te nih le ṭhat tikah khan nan chim i ahohmanh timi ah khan anmah le anmah na ṭhen i nu nih a hnu a kir hmasa ahcun nu hel tla ding, pa nih hnu kirtak hmasa ahcun pa hel tla ding, silole chungkhar pakhat khat ruangah bia pakhat ruangah an i ṭhen si ahcun maka hel tlak ding ti bantuk khin kei cu hohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh tiah Pathian nih a ti cang caah khan a ṭhenmi cu hel tla ding si lai maw si lai lo ti kha Bible theology in zeidah nan hmuh ti kha pakhatnak ah hal ka duh. A pahnihnak ah kan Khrihfabu pastor sinah cun ka chim bal i Laimi tampi nuva ai ṭhenmi hi leṭhat tikah nan bia hmanmi hi ka ngaih lengmang tikah aa dawhnak in nan hman lengmang i mah hihi chiatserh biakamnak tiin ti u law rak kan ti u law aa ṭhi ummi hna nih Bible ca bak kha tonghter in chiat Bible ca in chiat i ser u tiah rak kan ti u law a ṭha deuh lo maw? A huat ding kan hmanmi kha ṭihnung deuh lai i kan i ralring deuh hnga lo maw ti kha ka ti bal hna. Cucu chiatserh biakamnak tiah biafang hman ding ah hin Baibal he aa kalh maw? Cun cucu hman awkah Baibal he aa kalh maw, theology in zeitindah nan hmuh ning mu? Cun va hman thai ding pastor nih let ṭhan hna tikah cu biafang cu hman ding ah teh na vun theithiam ko lai dah, Baibal he aa kalh maw, hman a ṭha ko lo maw ti kha hal kan duhmi hna si ka lawm. Lawm, Reverend Dr. Cung Lian Hup nih van kan leh piak ta seh. Pathian dawtnak hi a sang tuk hringhran i vailam cung i an tahmi a vorhlei kapi an tahmi pa kha Mirang pa pakhat nih a chim ning ahcun tipil zong in pek la lo ti ka pa kha zeitiah cun a tipil innak kong kan thei lo, mifir si cu aw damia bak si cu mu, a zei doctrine zong a thei lo mi, khamh kong zong zeihmah tiaktan lo mi nih khan ka khat te lawng chimmi cu na pennak tlun tikah Bawipa, kei misual pa ka philh hlah ti le tuzan ah paradise ah kan um ṭi ko lai ti bak kha Bawi Jesuh Khrih nih mu a ti pat. Number one. Number two, Bawipa, hi hna hi zei an tuah ti an hngal lo, an sualnak van ngaithiam hna ti si cu amah a thattu hna kha mu. Le cutluk cun Bawi Jesuh Khrih dawtnak kha ngan ni. Cucaah cun mi nuva ṭhenter hnu kha hell a tla la ti cu kei cu va tla hmanh selaw keimah chuah kho tu sin ka va chuah bak la ka ti. Ah, ka tham ko cu poi lo cu hong ko ti kha ti. Pathian sia cun mu. Ka number one. Cucu Pathian nih a fonhmi hna cu chiatserh kha cu a si kho lo cu chiatserh biakamnak cu ahcun Bawipa nih fonhmi hna cu man i ṭhen hlah u timi ko chiatserh biakamnak tiah khan cun a si bak a si kho lo tiin ka ruat le anmah nuva hrim zong kha an lungtling bal la lo chiatserh biakamnak kha cu mu le chiatserh kha cu nupi ṭhit lio cun um la selaw mingala ti dawh si Kawl nih cun mingala timi cu vei lai holh a leh zia ka thiam ve lo le let that mingala ti si le thluachuah te ko si cu cu lio i chiat hna serter kha cu ṭha lo dah tin ka ruah ko he ka cu ai lawm. Sa David chap na duh maw? Ka hrawm dih chimmi kha. Sama. Okay. Pakhat te chiatser ti cu salo na tein Kawlram kan um lio i kan ngakchiat lio i letṭhat lio i pastor pawl i an rak letṭhat mi kha tindan zongah kei zong ka chim tawn i a kut hika USA ram ah cun nuamhnak zongah harnak le nuamhnak ah ti seh ka duhnak nakin a lenet lo ka ti ve tunai a halmi kha a lenet lo deuh ka ti nak cu Kawlram lio ah cun pastor pawl nih an let ṭhat tikah a kut kiak hlan a kut kiak zongah a kut kiak zongah a mit cawt zongah a mit cawt zongah ti tiang kha si i ka ngakchiat lio ah mingla shi de ni ma mingla ma shi de zaga tiah ka rak ruat tawn ka lungthin tein sinatein USA kan phak hnu ah hin i ṭhen a tam tuk tikah hin a kut kiak zongah a kut kiak zongah a mit cawt zongah a mit cawt zongah ti bak hi pastor te nih kei cu ṭheh hna selaw ti ka duh. Na chan ko tuk a si lo. Reverend na hmuh tikah cun na duh te la lo. Na hmu rih lo le si. Siseh kain ve lo a kan ngak mi pakhat um le te van kal usih. Se biahalnak caan ṭha ka hmuh ve ca ka lawm. Nan zapi ten ti nan kan cawnpiak mi ṭha e kan i lawm tuk. Cun biahalnak pakhat te kan duhmi hna cu te zahan ah khan Dr. Cung Lian Hup nih oh sorry Dr. Ceu Lian Thang nih thawngṭha kan chimhmi ah khan Khrihfabu minung vialte he Khrihfa innchungkhar kan si dih a timi kha pakhatnak ah nan cohlang kho maw ti kha hal kan duh hna. Cun nan cohlan khawh si ahcun aw aw nan cohlang kho maw ti kha seh cun pahnihnak ah nan nih he hruaitu nan si te pastor le Bible siang dih cio pastor lawng te nan si ca nan chungkhar cio kha Khrihfa innchungkhar cio cu nan si hrim ti ca fiang ko ti zei ruang ah dah Khrihfa innchungkhar kan si tiah nan i ti khawh hnga timi kha tahchunhnak ah zan fatin te thlacamnak kan tuah lengmang ca chungkhar pumnak kan tuah ca hei ti bantuk maw mah bantuk te khan zei ruang ah kan nih chungkhar ah Khrihfa in chungkhar kan si ko tiah kan i ti ngam timi te kha point pathum in a tlawm bik in nan zapi pali nih khan nan van kan chim kho hnga maw tiah request kan duh hna ka lawm. Sir David, Cu a question number one kha ka lung a piang tuk lo eh. Dr. Dr. Ceu Lian Thang nih zahat a kan chimhmi kha Khrihfabu vialte he kan dihlak in Khrihfa innchungkhar khar kan si dih a ti. Khrihfabu member paoh he mu kaa palh lo ahcun si ko lo ma kha makha nan cohlang kho maw Khrihfabu dihlak he Khrihfabu chung ummi innchungkhar paohpaoh he Khrihfa innchungkhar khar kan si dih tiah nan pom kho maw nan cohlang kho maw a fiang maw? Fiang fiang cang fiang cang. Sir David na van leh la maw? Keimah van van ka hoi ṭhan a ka ka lawm. Zeidah zei bantuk dah Khrihfa innchungkhar si te ka biahalnak kha van si law Khrihfa timi cu Jesuh Khrih ka Pathian le ka khamhtu Bawi ti a cohlangmi hi Khrihfa tiah zumtu tiah khin van um van ti sala dawh deuh hna zumtu kan hei si. Zumtu innchungkhar timi cu cucu cucu an va tuah ruangah si loin an zumhnak ruang tu khan innchungkhar kan si. An cun va tuah ruang innchungkhar si ti si lo khan Jesuh Khrih ka Pathian le ka khamhtu Bawi an cohlan ruangah Khrihfa innchungkhar cu kan hei si hna. Khi khi Bible cawnpiak ning cu si. A thawng ka chim ka kei cu ka ngai lo i zeidah chim timi kha ka fiang lo cu kan va let kho lai lo. Dang tu nan van let hna selaw. Sama na van respond la maw? Khrihfabu cu kan dihlak in Khrihfabu zumtu i i fun i rak ratṭinak a si kan ti lai kan i tonnak a si i family of God Pathian chungkhar dihlak kan si. Cun Khrihfa chungkhar timi ah khan pakhat lawng zum selaw Khrihfa chungkhar kan ti kho hnga maw? Kan ti khawh ko lai tiah ka ruah. A ruang cu Timote zong kha Pathian rianṭuantu Timote zong kha a pa cu Pathian a hngalh loin a rak ummi si sinain a nu le a pi nih tikhan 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 an rak Pathian an rak cawnpiak i Khrihfa ṭha an chuak. St. Augustine a nu zong te a pa cu piangthar lomi si sinain amah nih a fale a cawnpiak i Khrihfa chungkhar tiah kan ti. Cucaah cun pakhat nih a zumh fek takin Jesuh Khrih a cohlangmi a si ah khan cun pakhat kha cu a mission field ah va cang hnga i Pathian chungkhar Christian family tiah a baumi cu va um rih ko zongah kan ti khawh ko lai tiah ka ruah i pastor te va si lo zongah member ho cio in va si zongah pakhat nih a zum paoh a si ahcun a si bak lo tiah kan ti khawh lo caah Christian family chungah khan an i tel lai na tein Noah te chung goal ah khan hin ka chim lo i kan goal cu chungkhar dihlak tling tein Pathian sin phan dingmi kha kan goal a si. A goal tu kha a phan rih lo bia si. On the way a si tiah ka ruah. Ka lawm. Phundang in kan tonmi thil in hei chim ko silo ti. Khrihfa innchungkhar si hlan ah vei kan lehthah tawnmi hna hi ṭha tein kan hal hna. Kha hi Khrihfa mi nih cun a thiangmi ṭhitumnak kan ti hi kan hal tawn hna i an dihlak tein kan halmi hna nih hin a thiangmi ṭhitumnak kan si ko an ti dih. Asinain a thiangmi ṭhitumnak a si lomi um kho ti kan ruah ko kanmah nih hin mu. Sihmanhsehlaw anmah nih kan si ko an ti ah khan cun na si lo va ti awk ṭha ti lo cu. Le kha caah khan aw si ko ne kan ti le a thiangmi ṭhitumnak tiah kan va ti tawn le midang nih hin ziah cu bang nan va ti tiah khan kan ti tawn kan thei lo anmah nih pen ti cu ti kha kan ti lengmang. Kha bantukin ṭhiamṭhiam in Khrihfa innchungkhar ka si ko tiah ai timi hna kha kanmah nih cun nan si lo ti awk kha ṭha bak lo. Kannih cu Khrihfa innchungkhar kan si cun member bak a hung lutmi Khrihfabu pakhat ah member ah a hung lut i kannih Khrihfa Bawi Jesuh Khrih hi ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan zumh caah Khrihfa kan si le member kan lut lai timi ka cu ah nanmah zong hi Khrihfa innchungkhar nan si ti kha pastor te le kap in cun kan cohlan ning hna a si ti kha chim ka duh. Pumpak cio na Khrihfa innchungkhar hi pathum in piah u timi ah khan Bawi Jesuh Khrih kha ṭha tein ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan zumhmi tipil kan dihlak tein kan inn ah khan cun Khrihfa innchungkhar tiin kan ruah ko. Kha lak ah a hrokhrawlmi kan um kho ve. A zum sasai na lo i tipil a ing turmi kha an um ve cu aw. An i relh lo le dawh voi hnih hna voi thum hna an va in khi kha kha a voi khat dak an inn ah khan an rak zum sasai lo le si ko la cu. Kei cu ṭha tein ka zumh le ka hei in ko. Le kan nu zong hi a si ko la tin ka hei ruah ko le mu. Ani le bang keimah nak hmanh a piang thar deuh ving ko le ka. Ka fale zong ka mate khan an zumh ning in kan inter mi hna si ko ca khan Khrihfa innchungkhar kan si ti kha kei ka tinak si. Tlamtling ngai vei lo. Saya David chimmi le hika hin Reverend Dr. Cung Lian Rubi chimmi ah khan Jesuh Khrih kan zumh hau timi kha ka pom ve. Pahnihnak ah cun growing family, growing Christian kan si hau tiah ka ruah. Pathumnak ah cun serving, Pathian rianṭuannak tiang ah tel khawhmi timi step pathum te na ti ruangah khan saving, growing, serving mai pathum te hi um sehlaw ai dawh tukmi Khrihfa innchungkhar si lai tiah van leh kan duh ve. Keimah kha na van ka telh ve ruangah ka van leh ve. Kai lawm. Asiahcun a dang hal dingmi nan um rih maw? Oh, okay. Hika le um ko kha. Keimah hal ka van duhmi cu fale hna nan nu le nan pa bia ngai hna u timi hi nu le pa nih hin mah zong fale hi cawnpiak si tawn. Cu tikah pa le chimmi paohpaoh hi fale nih zulh thlu ding a si ko maw? Zeicahtiah a cheukhat nu le pa hna cu pakhat thil pakhat tahchunhnak van chim ning law nu le pa hi Khrihfa ṭha te an si ko sihmanhsehlaw an fale kha an fanu an fapa maw nupi va nei ding khan an van si tikah Kawlpa mirum pa hna kha an va vatter hna ko hnga. Annih cu an rum le an ti le hnga le an va vatter ko hnga. Cu tikah Buddhist zong ah va lut chih ko hnga. Cu an pa a pa bia el ngam lo tikah silole a dangdang zong khi khi zei ti hnga nu le pa zong hi chambaunak um ve ko hnga lo maw? Cu bantuk ve cun mu ziah tiah cun a fanu kha mirum va va neihnak ca ding ah cun makha a va duh piak ko Buddhist zong a va lut ko mah zong cu a um ko Kawlram chung zong ah Khrihfa mi bak le kha bantuk kha si tikah nu le pa bia ngaih thlu hi a zeiti a va si paoh ah mah te khin fale nih hin va ngaih thlu awk a ṭha ko maw? Ka lawm. Second 30 na van leh ta la. Bible cawnpiak nih kan zoh tikah fale ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Pale nih cun Khrihfa zumhnak le thil a si lomi cu kan cawnpiak hna awk a si lo i kan tuahter hna awk a si lo. Force in a dik lomi thil cu kan tuahter hna awk a si lo i Pathian a duhmi pa nih cun cu bantuk thil cu a tuah ding si lo. Na van chimmi kan hal mi kha maw? Pathian a duhmi pa nih cu bantuk cu a tuah ding si lo i a va tuah ahcun a fa nih a al ding si ko ti kha Bible cawnpiak ning sarua ka ti Khrihfa rian a si caah a hmaanmi thil timi kha mu. Hello. Reverend Dr. Cung chap na duh maw? A Bible kha Kolose dal thum caang 20 ah khan ngakchia hna Khrihfa nan sinak caah nan nu le nan pa kha upat hna u cucu Pathian lawmh mi thil a si a ti. 21 ah khan nu le pa hna nan fale kha an ing puanter hna hlah u ti si cu. Cucaah cun Kawlpa vava ti a ingpuan ah khan cun puanter bak lo ding sala. Cun an lung a dong sual la ti si cu kha caah khan a Bible kha a pahnih in rel hau pakhat lawng kha si lo. A vai nu le pa hna nu ngakchia nih kan bia an ngaih ve la sihmanhsehlaw kanmah nih kan fale kha an ingpuanter lo ding ti kha biapi tuk ve. Kan lawm siama chap na duh maw? Okay. Okay, kan lawm. Hika pakhat te keimah ka chap la Mirang Bible kai kau le kai kau le te hika Mirang Bible ahcun obey your parents in the Lord ti si. Chim duhmi cu nu le pa bia kan ngaih tikah in the Lord Pathian bia he ai kalh lomi chim ahcun ngaih ding. Sihmanhsehlaw in the Lord timi Pathian chungah si lomi a kan cawnpiak sual ahcun mah kha kha ngaih lo zong kha um khawh si hnga tiah ka ruah. Asi ahcun midang pakhat nih va kan hal rih u. Aw siseh hi ka hin. Kan i nek lo, kan i nek lo. Mic kha nga rua lo. Pa lawng te nih khan an hal lengmang e nu hal ve lo kha cun nan kan nek sual lai ti kha ka van ruah ka van hal ta ve lai. Nihin kha sia Dr. Cung Lian Hup nih a van cawnpiak mi ah khan vei pa le kong vei deuh kha a von chim tikah khan pa le upat ding deuh vei deuh ti kha a von chim tikah khan kan Lai pa pawl he tam deuh kan zoh hna rianṭuannak zong hin kan nih he rianṭuan mi kan si tikah ka van zoh hna tikah hin vei pa nih hin cun ka dawt ka dawt ti bantuk hin nan ka te cun nan van kan ti na te khan nu nih kan duhmi nan tuah ṭung lomi bak kha vei kan Laipa ti bak hin kei cu kan pa zong ka ti ve amah belte chim hlah u a ra lo ma kha vei Laipa ti ti kan duh lomi nu nih kan duh lomi nan theih ko bu nan von tuah cuahmah bu ka dawt nan timi kha ka thin ah ka khoih tuk mi se nan ka te la lawng kha a se ti he Laipa he ka vei ama kha cha khan kan pa sator te kan sia te zong nih hin tam deuh in kan pa le hin kan cawnpiak hna hau ti kha pakhatnak ah van chim ka duh cun a pahnihnak ah van hal rih ka duhmi cu kan pastor te nih hin bianabia khin vai ruak kan thlah tik zongah khan hei chim ko lo ahcun voikhat hmanh zong biakinn zongah ra theng bal lomi cun a pum zong aa pum theng bal lomi kha a pa sinah a din cang nan ti lengmang ah hin ka sia bak rem bak lo makha zudin bu sa ei bu ah a thih ko zongah a pa sinah a din ahcun biakinn rat len zong kha a hauh ṭung lo ti kha ka ruat e mah te zong kha von kan fian u law a thi zu a ri Mah kha subject dang si cang kho. ti kha von ka pakhat te kha von kan fian so u ti kha ka von in sawm duh hna tampi ka lawm. Reverend Dr. Cung Lian Hup amin na van auh ruang amah kha kan van respond ter hmasa la. A hmasa na chimmi kha ka lungtling ngai ve. Ka dawt ka dawt hei ti ṭung i nupi le rian fial peng kha. Cucaah cun ka dawt ti kha an in ti hna zong an duh tuk hlah u. Kan nih kan khua hin a lar ngaimi cu ka dawt ti kha lar ve cu aho nih dek kan nu le pa kha ka dawt nan va ti evei nan pa le nan nupi le kan dawt nan va ti la ti an ti le kan khua hin ka dawt ti kha lar ngai nain kei cu khan ka hei ruat lem lo. Kan dawtnak hna ka dawt va ti lengmang zong kha mirang pawl ka dawt ka dawt ti a thaizing an i ṭhen mai ko cu kha kha bantuk khan um le an ti zong ah khan va rem va rem hlah. Veitu kha serious deuh in ruah ngai ding cu si ve. Vei thla nan kal tikah zei kan ti hnga zua ding ko mi ai pum bal lomi ko cu zei thla ma cu nan va ti lengmang vancung khua kai tung ah zei thla pumh hau na timi kha mu Pathian kan Pathian kan thangṭhat tawnmi hi a cheukhat caah vancung khua kainak si men la sihmanhsehlaw a cheukhat caah cun vancung khua kainak ah Pathian kan thangṭhat lo. Vancung khua kainak cu Pathian nawl si i kan zumhnak in kan pemhnak in kan hei ti hnga ma tu chan holh in cun maka kha vei vancung khua kainak a va si ko nain Pathian kan thangṭhat le biakinn kan rat cu lunglawmhnak kan rak chim tu hi si. Lunglawmhnak kan rak chim mi thawhlawm kan pekmi zong lunglawmhnak chim si hika kan ratmi zong lunglawmhnak chim ah kan ra i lunglawmhnak a chim ma lomi kha lunglawmhnak na chim lo ai tiah hell ah thlak phung si lo cu. A chim manh lo ko zong si kho ve, a chim duh lo zong a si kho ve, cun thil dang tampi zong um kho ve. Cucaah cun khamhnak cu a ngan tukmi a si tikah hin Pathian dawtnak a ngan tukmi kan theih khawh lo tikah atu nai ka chim bantuk khan Bawi Jesuh Khrih vel cu Mirang pa le bang nih cun a timi cu zeihmanh i hau lo eh Bawipa ka ngaithiam ti te lawng he za ko eh tiah a ti lengmang cu. Zeicahtiah cun Bawipa ka ngaithiam ti dawh si ko cu. Kha Bawipa ka ngaithiam a ti lo lam tu ah khan cun zeitihmanh a va um ve lo mu. Sihmanhsehlaw Bawipa ka ngaithiam ka palh bak ko i a timi pa tuzan ah paradise ah kan kal ṭi lai ti Bible holh kan chim si ahcun vancung khua va si le si lo kan thei lo. Sihmanhsehlaw paradise tal cu phan la cu aw kha caah khan vei pastor te nih khan sem ngaih ngai in Pathian dawtnak kha hakkau ngai in khapa caah khan kan van lak bia tu khi si. Kanmah kha vancung khuakainak pe khotu lehhmah a ngeitu pakhat hmanh kan si lo. Sihmanhsehlaw khapa kha Pathian dawtnak tang chung a va um ko seh ti kan hakkauhnak tu kha a si deuh tiin kei ka hmuh ning a si. Le sinain keimah zong kai ralring pah ve khi bantuk khi a si sual hnga maw? Atu na kan halmi kha a kan halmi tam ngai ve cu aw. Laitlang lei hrim an kan hal tuk cu. Le cu i ralrin ngai cu hau le sihmanhsehlaw keimah saduhthah tu ahcun kha bantuk i a ummi zong hi an thih lai ti zongah ai ngaichih khomi an um ve ko i kha caah khan kha bantuk ai ngaichih pingpang sual ah Pathian dawtnak chungah um ko sih ti van khumh deuh khi kan si ko ti kha chim ka duhmi si. Sir David chap du maw? Siama te. Ka subject si lo. Okay. Si ahcun a donghnak ah pakhat te kan van nazi pakhat cu kan van si cang i hal a duhmi nan um rih la maw? Ki nu bik ah pakhat um le hmai ah van chuak law a um ri ahcun kan van i hngah rih ko hna la mu pakhat pahnih hrawng kha cu. Caan in ka pek ve cah ka lawm. Nan dihlak chungin Reverend Dr. Cung Huklian he ka vun hal tak duh. Nihin a kan cawnpiak mi a kan ṭha ngai te. Mah chung khan biahmai ṭhin Indiana pawl kha a ramh hnger in thiam tuk in a vun kan ka kan khen bak. Naten ruh lang deuh in kha kha a vun kan chim seh tiah biahalnak tuah ka duh. Indiana he Laimi umnak tamnak bik zong kan si. Bu tamnak bik zong kan si. Concert nan i ziak tuk ee. Bible conference a ṭha tuk nan i ziak lo a timi te kha thiam tuk in dawh tuk in a ti ah ruh lang deuh in khakha vun kan chim law law ta law. Zeicahtiah aw a phi vun kan chuahpiak ta sawh ti ka duh. Bible conference a ṭha tuk kan i zoh tikah hi kan tlawm ngaite. Keimah zong tuni ka kai a ṭha tuk a nuamh tuk ning cu zan zan khua doi si law a it lo thaizing hmanh pe u si law a tangmi pahnih thum te te u si law kan sia te zong nan zuam taktak ding lo cu aw. Asinain mah cu chung cun mah kha zawn te kha ruh lang deuh in von kan chim ta sawh. Ruh lang pin in na peh khawh cun thlek lang tiang zong timi te kha ka lawm. A biapi mi sila ka dir la. Falam ka hawipa, ka hawipa te ka siangngakchia si. Phundang chim cun MIT kai lio khan mu a ka timi pakhat cu Falam peng tam tuk kan i ṭhen te kan Khrihfabu khi. Cu nakan cun Tidim an i ṭhen deuh rih ti. Tidim an i ṭhen ning khuaruahhar si. Hakha in an i fun a ti. Zei ruang ah dah nan i fun tiah cun Bible conference nan ngeih caah a si ti. Le kha Bible conference kha nan van ṭha tuk Johnson nih a rak in tuahpiak hna le atu tiang mifim thiang vialte nih an tuahpiak hna ti. HPA nih Bible conference ah cawnpiaktu ah an ka sawm timi hi Falam pastor te nih kan i uang tuk a ti. Lanbe doctor nakin kan duh deuh ti amah chim ning tein mu. Thantlang ah Reverend Tial Dum TABC nih an rak sawm le hlaremh bu bak nih an van honpi. Lairam hu nih a phuahmi hla khan rep Falam holh le phuah cu an nu khi Falam si le a ṭha tuk. Cu ah cun cu pa nih cun a ti cu Reverend Tial Dum kha pension a lak se le a thih thlak sa khah tiah kan ti cu. Le cucu Bible conference zeitluk in dah kan Laimi kha a rak kan funtom ti kha amah Falam pa bak nih ṭha tein a ka chimhmi si. Sama khi mesan in theih ko la. Kha kha Bible conference ṭhattak mu. Central Baptist pawl nih an van tuah tikah hin ṭha ngaingai. Kan nih Khrihfabu hna cu khuate kan si caah a si lai cu. Chuak u kan ti hna le Sarah te bu an dihlak tein chuak ko. Kanmah Khrihfabu an chuak ko. Ai manhmi paoh khon an lak le hong chuak dih ko cu. Le cu bantuk phun cun Indianapolis hi a si te men la tiah an ruah men la kei cu ka rak ruat lo. Ziah cun nan ruat tuk lo te ko. Ziah te cun vei zong ah Zophei Baptist Church an rak tuah bal rua. Kha kha amah zong a chuak lut. Ti le a si ti la lo ti ka ruah ko le. Sinain Concert tu cu nan i ziak reng cu ka cu chim hau lo si ko cu. Keimah zong ka hong tawn ve le concert ah cun nan i ziak tuk ko cu le. Bible conference cu nan i ziak lo cu cu nan duh lo ka ti lo nan i ziak lo ka timi dawh si hi aw ka kha ziak lo dawh ka ti ko cu nan rem lo ka ti nak pakhat hmanh si lo. Like kha kha cu tluk ruh lang hlei cu um ti hnga ne maw nan i ziak lo ti kha mu la cucaah cun nan i ziak lo bia so si nan duh ko la do poinak um la lo hmailei tu ahcun ziak dingin nan rak i zuam ve la ti kha kei chim duh bia si. Kan i lawm tuk. Mah hihi CEBC ah voikhat GBC ah voikhat kan rak tuah bal i minung kan chuakmi 150 karlak lawng kha a rak chuak i tukum zong ah khan hi bantuk a si lai tiah kan ruah ko. Sihmanhsehlaw pastor le upa le sinah hin email hi voi thum li kan kuat hna i zeiti si paoh ah hruaitu pawl kan cawlcang hau. Zeiti si paoh tukum cu hi nakin 150 nakin pakhat hrawng i chap kho sehlaw cu kan saduhthah si ti hi kan rak chimmi kha a si. Le kan vei lo ko rua dah ka ti, pakhat cu kan i chap ko rua dah ka ti. Le hika hin sia thleng pastor thleng nih biahalnak te van ngei ve lai. Sorry, biahalnak si lo khin aw tunai conference i pa nan si pa a lehmi te kha kha he pehtlai tein tlawmpal te comment tuah ta ka duh ve le. Okay. Ngang hama di. Isi vaya keimah hi kanmah hi inn kan inn kan caw i inn thar kan caw i kan inn hlun ah hin zarh khat chung cu motor ka mawng peng. Inn thar ka kai siak bak lo. Ka kai peng tawn nak ka lam ki inn thiang ka lawi peng la zarh khat hnu kan huam sam tein ka kai thial kho. Cucaah Laimi caan sau tuk crusade le camping hi bantuk i kan rak kal tikah ti conference pawl a ziak kan i ziak kho lo. Cucaah cun ka hon ruahmi cu local church nih CBC USA area nih hin hi tluk a ṭhami hi minung kan tlawm zongah kan tuah peng a si ahcun keimah nih ka ruah ve ning ah hi hnu kum hra kan i ziak te lai tiah ka ruah. Le cucaah kanmah Khrihfabu hna atu hi sekteih bang kum hnih kanmah local church ca te lawng Bible conference kan tuah cang. Le khakha kum hi hnu kum hra tiang kan kal tuah lai ti khi keimah nih ka ruat pah. Kum hra tiang local church kan kal si ahcun kum 15 nak hrawng kum 11 hrawng ahcun hi a thawtnam hi hi ka Khrihfabu nih kan teh thluahmah cang lai i tampi a kan ṭhathnem lai ti ka ruah. Le ka van comment duhmi te cu local church cio in siseh area in siseh CBC USA program hrim in hi bantuk program hi fak deuh in nam chin lengmang si law cucu kan caah khi kan i thlennak ding ca ti lam pakhat ngaingai si ko lai ti ti khi ka lungthin a um ngai le comment ka tuah ta le si ko lo. A ṭha tuk thazaang na kan pek zong si central area zong nih mai hi biatak te kan ruahmi si. Sihmanhsehlaw upa deuh pastor le zong nih tu hi civui hi lei ah na kan merpi ah a ṭha la timi zong an um len. Sihmanhsehlaw tu hi Pastor John hi a hlan lio ah kan president chairman rak si i amah hi central area zong nih hin kan kalpi cuahmah mi si timi zong kha van chim ta ka duh. Biahal dingmi nan ngei rih la maw? Keimah ve kha sa thleng kha ve serious i leh si loin mu tabo sawsawh in kan leh duhmi cu a serious lo biatak tein ma la lai ci. Kum hra ahcun an rak i ṭhen tuk cang la hme cu nu le va hna cu. Tutan cu nu le va kong hna to kan chim caw hi silo ma buai tuk cang la cu kum hra ai ṭhen dingmi vialte kan remh cawk manh hna la lo ti kha. La. Le tuchun zong ah hika in innchungkhar kong ah siseh fale kong ah siseh generation gap kan chimmi kha Khrihfabu zong ah kan um. Khrihfabu zong hin i upa deuhmi generation le atu chan kan nau le kan fale le bianabia tu Bible conference hi kan nau le bianabia ka in Sia David le a nau deuh pawl nih cun tuahpi hna usih law an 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 tui tuk lai ning le vei lo bia hi kan i dong kho ti hnga lo. Le CBC USA Youth Camp Leadership Camp ah voikhat ka rak kal ve i cawnpiaknak ah bia kan i ruah i zinglei pathum pali tiang dawkaw Pathian bia bak kan ruah cu kan it bak lo in le cu bantuk kha kan fale kha tampi an um i biatak tein Pathian nih in lam a kan awnpiak lai i kanmah CBC USA pi hi hope timi ruahchannak lianmi a ngeimi kan si. Cu ruangah lungdong lo tein hmailei ah kan kal lai timi zong kha van chim ta ka duh. Biahal dingmi nan um rih lai maw? Innchungkhur khar kong. Aw kha le a donghnak siseh mu. Minute 10 extra kan lak cang i a donghnak si lai. Nan kan cawnpiakmi kai lunghmuih ngaingai. I cauk kha nan kan pekmi kha a dongh tiang ka rel thlu rih lo i thaizing zei nan kan cawnpiak la ti ka thei rih lo i te i thaizing topic hna te sual ahcun ruah zia tung ka thiam u law tu ah kan fale nih nu le pa tampi nih kan fale nih zeithlah phone in aho paoh kum li kum nga zong nih phone deh an thiam cang i kan fale nih zeithlah an deh timi khi nu le pa tampi nih cun technology lei ah up to date kan si lo timh hrim ai tim lomi zong an um khi pawl khi zeitindah tahchunhnak ah game an download mi hna khi restriction zong tuah khawh si ko mu tahchunhnak ah an zohmi website pawl zong khi restriction pawl tuah khawh si ko i cun Laimi cu a theimi nih a thei lo min va chim ah khin sia ci nan hong tuan an kan ti a timi zong an tam hoi ngai i an fale nih le a hnu ah khi adultery tiang zong khi an zohmi khi tam ngai a bik in Sunday school kaimi pawl hna khi te khi hna khi zeitin thla action kan lak ning sila Laimi nih kan fale kong ah kan fale an tlau ahcun tuchun Sia David chim bantukin tuhnu generation ahcun biakinn hi tin a lung lai ti la maw ti zong hi phan um ngaimi si kha tikah tahchunhnak ah hi action kan la ko la seh ti si cun aho nih thla Khrihfabu dang cio i rami kan si tikah mu kanmah le church cio ah zei depart nih thla la hna sehlaw ai keih cem hnga CE nih maw maw mino nih maw maw nu le pa le CE parenting zeiti la consultation hna in maw zeitin thla tuah sehlaw ti kha thaizing topic hna ai tel sual si cun hong ka ngai thiam ti kha kai lawm. Sir David na van leh hmasa la maw? Na halmi ṭha tuk thaizing topic aa tel. Pakhat te kan leh lai thaizing tampi ka chim te lai mu kan dihlak kan ṭanṭi a hau. Nu le pa lawng si loin Khrihfabu he u le nau he kan dihlak kan ṭanṭi lawng ah hihi hmai kan nor lai hmai kan tei lai hmai kan kal kho lai ta kha thaizing tampi ka chim te lai. Siama chap duh mu. Kai zeimaw zeimaw an zoh kan ti ko lai cu te zeimaw zeimaw. Cucaah cun kan fale kha kanmah chan nei kha a khat ti lo tikah khan kan rak theih lo lio ah khan an rak zoh lengmang cang lai ti kha a tampi kha aa fiang cang caah kum kum no nawn tein kum sarih kum riat hrawng hin cun hi sex education ka ti lai maw detail a si lo hmanh ah tawkfang nawn te hi cu chimh zong ah a ṭha ko lo maw ti kha ka ruah ning si ve. A thil dang cu thaizing ah sia te ve ne vun chap ka lawm. Nai hrawm maw? Siseh kan i lawm si ahcun hihi kan caan a donghnak si ko lai. Minute 15 extra bak na kan pek i mipi nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Central area nih hi bantuk kan tuahmi tete ah hin tuchun ah tuzan ah a rami nanmah ruangah hin kanmah zong hlunghlai ngai kan tuah kho timi zong kha van chim ta ka duh i nan cungah lunglawmnak lianpi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. A si ahcun hika hin Siamah Khemi San thlacamnak in kan van donghter lai i kan zapi tein inn kan lawi hna lai. Thla kan cam lai. In duhdawt bik tu le kan nunnak neitu nung kan Pa kan Pathian minung in khua kan khang i a famkimtertu cu nangmah na si zia Bawipa tuiṭom ah in theihter i Bawipa hi Central Area Bible Conference mizan ihsin kan thok i tuini suni ka lam in hruai tu zan tiang in kilveng i in umpinak par ah kan lungawi tuk nan hnenah lungawi thu kan lo sim. Minung i kan sim le kan rel awkmi hi Bawipa famkim hrimhrim lo sihmanhsehla Bawipa kan Pathian pakhat pahnih tal maw kan zate hrangah ṭhahnem santlaimi a si theinak ding hrang khalah a tharin thluasuahnak in pek hram maw. Tuizan kan program cu Bawipa a lang in kan cawl hrih ding i mah le inn cio le Bawipa kan thlennak inn ah kan tlunnak lamtluan ah kesit ngal khawknak tong lo tein zan ah nuam zetin in i thahter hram aw la thaisun ni khat kan neih laimi kan program khalah buainak hnahnawhnak um loin ICBC member pawl khal siseh khuasung i ummi pawl khal siseh Bawipa lungawi tein thaizing ah an rak kai sal theinak ding hrangah le tuini rak kai ciami pawl khal thaizing khal ah dam tein kan kai i Bawipa na thu le hla kan zir sal theinak ding hrang khal ah lam in hruai in thluasuahnak in pek hram ko. Kan nunnak ziang zong za thei na kut sungah lo hlan le sal in thosa Jesuh Khrih na min thla kan cam si kan Pa kan Pathian. Amen. Kan speaker pa lunglawmnak za pei peng ta si. Thazing zing nazi pasui le cheu ah hika hin breakfast kan ei hna lai. Thaw taktak in inn neitu nih inntek nih a kan tuahpiak i ei ti hna usih.